Dyma i chi ychydig o hanes cyrchfan y Celtic Manor a'r hyn sydd ar gael yno heddi. Cafodd cwrs y ffordd Rufeinig i enwi ar ôl y briffordd rhwng Caerleon a Chaerwent sy'n croesi'r cwrs, ac mae rhan o'r cwrs Montgymru wedi adeiladu o gwmpas troed hen wersyll milwrol. Cafodd yr holl safle i ddatblygu o gwmpas y Celtic Manor gwreiddiol. Mae nordi a godwyd ar gyfer Thomas Powell ar ddechrau'r 1860au. Fe oedd y miliwnydd glo cyntaf un. O 1940 i 1975, cafodd y Mainordi i ddefnyddio fel ysbyty mamolaeth. Mae llawer o'r bobl a gafodd ei geni yma wedi dod nôl i gynnal eu priodas yn y Celtic Manor. Mas y Terry Matthews, perchenog y Celtic Manor oddi ar 1980, yr unig Gymro sy'n biliwnydd, yn un o'r bobl hynny a gafodd ei geni yn yr ysbyty. Heddi mae'r safle'n cynnwys 2 westy, y Manor Hotel a chyrchfan y Celtic Manor. 3 cwrs pencampwriaeth golf, cwrs y ffordd Rufeinig, cwrs Montgymru a'r cwrs 10, y cyntaf i gael ei greu'n arbennig ar gyfer y Cwpan Ryder. Mae cyrchfan y Celtic Manor yn rhan o'r traddodiad golffio gwych sydd yma yng Nghymru, llawer o gyrsiau golff, yn aml gydag adnoddau naturiol rhyfeddol a'r awyrgylch hamddenol.